Kedamtang 2005 aningkan ahut monit angthin kave Dimasa Okchum Pran Asong atum Charchim Prisek along Karbi Anglong Autonomous Council bus khangcheksi adai kave bang 41 a-Karbi aphan nopak nokek pen danglok risim kangtang pen tengkhengsi apran ke-en avi aphik palangbungset anpinlo. Bangso Charchim Prisek Jirikindeng Police Station keparlo kedamtang 2005 aningkan Phaikuni achiklo niphai 17 arni adai avepin pen bang 41 a-Karbi aphan Dimasa Okchum Pran Asong atum apran armutdetlo. Apran kedamnang bang 41 atum aphan aningkanvang sitame nangchikimobom vangbomsi pining anke ningkan 20 plengtanglo. Lasi pining pusitame kachikimoponji aphan chesik chedangponsi kedamtang Phre niphai 16 arni Charchim asarpimar atum chelangsi kachikimoji adim along kepangthai asai dengpon. Bangso ahut song dhorom alam lapen rat chari alam chipupepin pen kachikimo along klam along kachetongdun-etji aphan Charchim arat kachiningri padopon. Kardom, neli ladak rong asor iklo, dak Charchim Prisek. Kachikimo arong asor iklo neli ke. Lasi ahoklo nanglitum aphan na media pini ladak kam keklem kepangthir along nangkapachetongdun pen nanglitum lason a-report nangke-en abang ke neli ning arongpiklo, pen churu parlo. Lasi ahoklo nelitum dak arong asor iklo. Amat nelitum aningkanvang ta lason kachikimo nanglepo pulotangte nelitum sarpimar kadokave idon inut pen chingrumpetsi nelitum dak kam keklem kapangthirpon asai nelitum dengpon iklo. Lasi nelitum kadokave rong isi asarpimar atum keklem ansi nelitum ke kaiketa lapusi chonghongkok asonlo ladak keklem apangthir dak aju anerlo ladak kedo kehon keklem kapangthir abang nelitum la chowkidar abang nelitum aphan non anta nangkepon kephudet lang apotsi nelitum rong pen abang kaiketa chepangthirpon bomlo. Pho Phre achiklo niphai 17 arni Charchim Prisek rong arat aphan bang Dimasa lapen Karbi angbong kacharbo ajoine bang 41 adai apap kave atum a-Karbi apran armut damnanglo. Pini labangso ajoksi pini ilitum la Karbi akhei atambruksu pu alam mathaponsi pini Charchim arong arat kedo-an atum pusitame pini ladak kachikimo along klam along nangkapangthir asai nangklembomlo, lapen arni laso aphrang nelitum nangklembom vangbomlo. Lasi ilitum pining an angdeng abangke ningkan 20 arta nangkelelo. Ningkan 20 arta si nanglelo. Lasi non kevangji tarik 17 ta ilitum ta kachikimopon arnilo. Lasi kadokave hamphang asong kedo-an Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arat kedo-an sitame song dhorom chipupepin pen Charchim Prisek along aklam along kethidun bang 41 adai apap kave a-Karbi atum aphan kapithi ajok pini Karbi akhei atambruksu pu ahok pen mathapon pensi pini arni an ningkan 20 arta an nangklembom vangbom nangchikimom vangbomlo. Jirikindeng pen Samsing Ingti, Karbi Anglong Live.